Ok, leitunga om Zomite i dam zel le tuni a dinga i kaihkhop thuthangte genkhawm leuleu ni na, bang hanga US te in ah Venezuela pen hih ci banga pressure pia liang hiam cih pen i et cianga a huampi a drug hi na, tua lo amau i gam sung buaina tuamtuam hang tampi zong om mai thei ci ni. Bang hang hiam cih leh US te i cih pen amau i zia le tong pen a telham mahmah, a theihak mahmah hi na. Kum beisa hun tampi lai-ah zong Iraq ah, Iraq gam sungah leitung a siasak thei ding galvan om hi cih huhau a, tua tawh va lutsuk in ah Iraq ah gal va piangsak uh ei ve. A taktak a tua pen a zuaupi na hi e maw cih takah tutunga pen zong Venezuela pen amau i tua laitaka kumpi sempa ci mai o, a laihkhiat nop man a, a lut nop man hi ding maw ci zong kithei tuan lo. A hang a la lam khat pan drug tawh kisai a ci uh ei cianga tua mah tawh kizui a zong khamtheih guihtheih pua, bangci dia tembawi cihte khawng ahi zong a tuamtuamte pen va susia uh hi na. Tu ciang bang hileh Trump in ah order a piak khit a kipan tu ciang donga misi pen 100 bang phak hi na hi a. Hi na US te in ah tua Marine te ci mai maw, galkapte in ah tuate pen a delh uh cianga thau ahi zong a kap nading uh a kimsa koih sisat in ah, khat vei a bang hileh tua drug a puate Marine neute hi na, Marine ka cihte, tui sunga tumte maw neute tua va pai uh in ah tua va kap uh in a kapna pan uh a mi li om pen khat nungta lai, a nuntak lai cianga a nungta tua amau i tembaw la sia khin ta a hianga a nungta lai pen bom tawh va kap suk veve uh. Tua pen bang mi mun ah bangci dia lem lo hi bangia bangci dia tuamtuam min gen ngeingai ci ni a hanga amau a nasia pen a sem uh hi veve hi na. Tu kimna i et cianga Venezuela te gamkimah US galkap tampi tak om ahi ve. Hih pen Cold War i cih Kawlpau a sit i khit maw? Russia le, Russia hi kei zaw in Soviet le US te kidemna nasia mahmah kim khit tenga US te in ah mun khat guakah amau i galvan galkapte nasia takah a koih kik uh a khat veina hi na. Cold War lai-a hi le bel tua Cuba, Cuba a yik khin cina Kawlpau a Cuba buaina tungtawna hi le Cuba kima amau i galkapte nasia taka hi. Tua bang pen leitungah galpi thumna piang ding, nuclear gal a piang ding hi a ci leitung in zong kilamen mahmah in ahi hang, Topa thupha mang suak ve maw, kilem kik uh in ah tu cianga leitungah kiom thei lai suak ci ni. A tun hi le bel Cuba kim hi nawn lo in ah Venezuela kim ahi na. Venezuela te i khamtheih guihtheih tawh kisai a puasuk puatote pen nuai ci taka nuai ngiatngiat uh in ah. Tua bek tham lo a hih a puasuk a puato tembaw neuneu khawng ahi zonga tuisung tum tembaw neuneute bek tham lo a amau i Venezuela gam a dinga yinan cih pen ei pau bang sap dia le, meitui suak ve maw, meitui pua tembaw pipite khawng zong a matsak uh om ahi ve. Nih bang matsak hi na, tu laitak hi le bel khat pen man ding cih ciang hi na, helicopter te khawngin um cih uh ci ni, bangci dia a mite khawng sit nuam uh hi beh, um cih uh hi na, tua pen bang man le a thumna ding hi na. Hih tua dan a matsak uh ciang Venezuela bang buai zua, buai tuam zo pah ci ni, amau gam sung a dinga kisap namgim tuite khawng a puate a va matsak cia buaihuai mahmah suak ci ni. Tua le American te bangzah taka kiging hiam cih tawm en pak le hangin ah Venezuela gam kimah tuipi tungah American galkapte bekbek pen 15,000 bang om hi ci uh. Tua 15,000te pen a kiat cianga timbaw sunga nasemte, tua timbaw a diakah bang hileh amau timbaw 11 bang om hi na, tua sungah vanleng pua tembaw zong om in, tua hi le bel a lian penpen USS Gerald R. Ford hi na. Tua sungate le a tuamtuam hi a huh ding ci ni, a neu nonote khawng tua zong a gawm 11 om cih ciang hi na. Tua tungah a nasem an huan ahi zonga bangci dia a inn nasemte a tuamtuam ci ni maw, tuate khempeuh le Marine galkapte giat kigawm pen 15,000 ci na, ahi hang Pentagon in ah a genkhiatna bua hi le bel 15,000 cih pen a thu hi lelin, tua ciang amau pen ahi zah a lian di maw ti exact number pen genkhia nuam lo uh ei ve. Bang hiam cih leh a zenzen a Venezuela bang do ding takpi hi le bel tua zah bekbek kicing lo mai thei di ci ni. Tua bek tham lo a tua galvanleng tembaw pua i a tunga pen vanleng namkim ci mai ni maw, F-16 khawng ahi zong, 35 khawng ahi zong a tuamtuam om hi na, tua lo drone lam tawh kisaite zong tampi tak om hi. American te in pen Venezuela bel uk mahmah ci ni. Venezuela te in zong bang ci a amau khop a kiphasak veve uh. Bang hiam cih leh amau Russia tawh kizopna bawl e maw. Bang ci dia Russia in zong pen amau i naingan yi politic kimawl theihna dan le a i lam pana zong kimawl theihna dan hong suak ai cia. Hih ci kawikawi bial bual kei ci ni, a hanga bel US in Venezuela pen na dawm tuan det lo. Tua pen thu masa hi in cin, tua khit takte France i cih pintit maw Kawlpau a, ei mite in bel piancit ci hang in a, nidang lai-a ei mi 1000 kim bang galdo a va kuanna uh piancit, piantit, France piantit ci hang ni maw. Tua a makaipipa un a bang na ci hiam cih leh Europe gam sunga dinga a lian penpen tembaw thak ka lam uh hi ci un a, tua tembaw thak lamna ah pen billion 12 bang bei thei ding ci uh in a, tu masiah cianga a zat den uh, Charles de Gaulle cih pen lui lua ta hi cianga tuna a thak tawh bang ci dia replace nuam ta maw, i a thak khat ama munah koih nuam ta uh in a, tua a min pen bel PANG bang ci sim i cia, Phang ci a, Pheng ci ziau ding in a, tua pen a short name a a piak uh hi in a. Hih tu laitaka a lam uh tembaw pen 2038 cianga kizang thei ta ding ci in a, hih dan tawh bang hi leh bel kum 11 bang kai to lai ding suak ve. Tua in a hih hong lam uh hi leh pen Europe gam sungah a lian pen hi ding hi ci in a. Tua leh Europe gam sungah pen a dang tuamtuam pen Germany khawng zong om ding, tua ciang Spain ai zong a tuamtuam ci mai aw, pintit bek tham lo a, kim a pam ah UK khawng zong om ding ci ni. Ahi hanga tua a neih uh pen lui ta hi cia a thak kisam ta. Tua khit takte tu kim nai a pen i et cianga Europe gamte pen galvai lamah hong thasan kik mahmah uh suak ci ni. A hang pen galpi nih lai dana Germany te in, ahi kei leh Hitler phoihte in Europe kimate amau i a deihna bangbang uh gam a kek dan khata Russia in a a kek ding pen lunghimawh uh ahi ve. Bang hiam cih leh tu kim nai-a thuthang khat banga a genna ah, US te i intelligence te thukante in a genna Russia kumpipa Putin in pen bangci ama i gam deih teng a khawl masiah, ahi kei leh, sorry, a ngah masiah khawl lo ding hi cih thuthang khat genkhia in tua pen tua kizui a en ding bang hi leng Europe te pen Russia lau mahmah uh ci ni. I gen zel sa dana Russia in lah Europe gam khempeuh kipawl pen na lau tuan lo. Amau i lau pen US cih khawng bek ahi cia. Tua mah banga zong Europe ten zong amau i dinmun pen na kithei veve. US lo tawh bangmah hi lo cih na kithei veve ahi cianga nidang ciang ei lei i din zawh kei leh cih lunghimawhna tawh amau i galvan budget khawng zong khan uh ci ni. Tu lamah bang hi leh, Germany hi zaw hiam maw, Poland koi teng hiam maw khat ah bang hi leh, mipite maw, khangnote lam pan ngetna tawh kizui a galkap tum ding, kum 2 sung tum ding, tua khit takte khawl phot a kul le a yi paw a om a le galkap lutsuak thei ding cihte khawng hi na, mipite lam pana bang lunggulhna hi zaw kik liang ci ni. Cihnopna Europe zong pen nidang a a ngaihsut uh bang nawn lo hi na, Russia te pen a um maw sang ang vet zaw hi cia tun amau gal lamah hong thasan kik ci ni. Bek tham lo a Japan zong nidang lai-a a suksia mahmah hi napi in a suksiat uh khit, gal a let khit uh ciang a pilna ngah ci ni. Bang ci dia, bad boy ci ding maw, tua tawh nuclear tawh pilna ngah uh ei cia tua pana galvai lam pen a dai ci pui na, a hang a tu kim nai leuleu ciang pana hi leh Sente i gamtat zia ei uh ciang a amau zong gal tha lam a hat kul ahihna phawksa uh hi na, nuclear vai khawng zong kipat phat sawm mahmah uh hi na. Hih Japan te thuneite khat in ah ei zong ei le ei i din zawh nading in ah nuclear i neih loh phamawh hi ci a gen khit a sawt lo a pang, North Korea kumpipa in ah hih Japan te in nuclear a neih ding pen ahi bangbang tawh i khaktan kul ding hi ci a gen se uh hi na. Ahi hang a hih North Korea i cihte zong pen tua a cih dep uh hang a 2006 kum a UN in ah North Korea pen nuclear zong nei thei lo ding in ah, tua ciang a sinna maw, testing zong nei thei lo ding a cih pen mang lo uh hi na, amah tua UN i thupiak pen palsat in ah nuclear sinna khawng uh va nei ci ni. I cihnopna gam khat le gam khat i cihte zong amau a thahat lo khat pen a thahat hong suah ding uh deih tuan lo uh a diak a bang, Japan te khawng bang in ah a zenzen a Sen in ah Taiwan pen a lak sawm le huh ding hi ung ci khawng awging khawng kiza ci a, tua tungtawn a Sen i a naunaute ci diam maw, a tute North Korea te khawng in Japan hong thahat ding pen deih vet lo ci ni. Tua khit bek tham lo a Japan te thahat ding a deih vet lo pen Sen khawng zong om. Bang hiam cih leh 1470 kim kuam a Nanjing khuapi a Japan ten Sen te mi a thah pen a tan lom maw, a million lom a phai ve. Tuate tungtawn a zong Sen te Japan te tungah lungkim tuan dek lo. Hi na, Japan te peuhmah pen hong thakhat hat, gal lamah hong thahat kik le uh leitung in kithuak lah lo ding hi cih vive tawh Sen te le North Korea ten pen a nuclear neih ding uh thukim zo mahmah lo ci ni. A hang Japan te i cih bel a sep nopte uh tangtaka a semte aite koici ciang pai ding hiam cih bel a lungluthuai mahmah thu khat hong suak ve maw. Tua le a thumna ah hi le bel tu laitak pen Thai le Cambodia bang pen kikap bel a khawl hi tuan vet lo. A hianga Thai lam pan a genna hi le bel kikap ka khawl lo hangin ah Cambodia lam pan hong kapna uh bel kiam mahmah ci nopna, Cambodia te pen thazawm mahmah hi a ci nuam hi na. Cambodia le Thai pen a kikapkap hanga Thai te a dinga Cambodia bel a thahat lua hi vet lo. Hi na, Thai te pen bangci dia amau khawm a zong hat a kisa lel hi na. Thai lam pan bang hi le nunga genna, i Cambodia te pen a kiphasak luat le lelh cih taka a lelh dong maw, a zawm dom, a bah dong a kap ding hi ung cih khawng a tangko ngei uh ci ni. Tu laitak dinmun bang hi le bel Thai in a zo hong suak ve. Tua hi na, hih thu bel tam gen nawn kei ni. Tua khit takte, leitungah mihau khat pen hau behbeh. Kawlte paunak ah bang na ci hiam cih leh tui tamna ah guah zuk beh ci na. Tui tamna ah guah zu hi lo in ah zuk beh a cih dan a, mihaute pen hau semsem, Lai Siangtho in a neite kipiak beh ding a cih dan a, mihaute pen hau semsem hi mawk ai ve. Elon Musk pen billion 500 a neih lai-a leitung a hau pen ci a kiciamteh, tua khit deuh nung December 15 ni a hi leh billion 600 val nei in ah, tua khit tak ciangah tun zan diak mah billion 749 tak neih beh leuleu hi na. Nidang lai-a, court ah bangci dia Elon Musk in a ngah dinga kilawm billion 100 val pen kideih lo, bangci a kithukimsak lo ve. Bang hang hiam cih leh hih pen tam lua hi, amah tawh bangci dia kithukim lo maw, amah tawh kituak lo hi ci a gen ve. A hanga thukimna a thukimna vua bangci hiam cih leh Elon Musk i nasepna, a hanciamna, a cihtaknate pen hih sum billion 100 valte tawh kituak mah hi ci a pia mawk uh e ci a lawmpa pen hauh cita hau hi mai. Tua cia tena i gen tui tamna a guah zuk behbeh hi mai maw, a neite pen nei deuhdeuh hi na. Elon Musk i hauhna pen bangci ciang hi liang hiam cih leh tu laitaka leitunga a hau pen nihna pa Larry Page bang hi leh billion 500 bek hi in, a hanga tua Larry Page tawh a hauhna pen Elon Musk a billion 500 tak kikhai. Sorry, Larry Page pen billion 500 nei hi lo. A hanga Elon Musk le tua Larry Page i hauhna pen billion 500 kikhai. Tua cia 500 kikhai hi leh pen, billion 200 val khawng, 300 teng khawng suak ve maw, ya pai nihna. Leitungah a hau pen khatna le a hau pen nihna i kilamdanna billion 500 tak kikhia hi zen mawk e. A ngam i theih ding, lawhcinna ci nong nih ni maw. Elon Musk i hauhna pen a mawk hauh hi zenzen len, amah pen nasep hanciam mahmah khat hi na. Tua ciang a thupi mahmahna pen Elon Musk pen laibu sim hat mahmah hi ve. Nidang a bang ken ama i biography maw, a tangthu ka sim lai-a bang hi leh amah pen a neu a pek pana hih science lam tawh kisai, bangci dia nate lam tawh kisai laibu limtaka a sim hi in, ni khata naupang a hianga laibu bu thum peuhmah a sim hamtang den khat hi na. Computer zong siam cih taka siam ci ni, Africa pana America a a teng uh hi na. America tun ma bel Canada ah tung phot uh ci ni, tua Canada pana America ah tung hi in, tua teng pan sang kah toto, sang kah toto hi na. College kah ding khawng sanga a nasep pen a kin zaw pa khat hi liang hi na. Tua zah tak ma amau i sacrifice na, a kipiakkhiatna uh om cia mihaupi a suak uh ci bek tham lo a, ama bang hi leh a hauhnapi SpaceX le Tesla tuamtuamte bang hi leh tu laitak khawnga a hau mahmah dana i gen zenzen hang, nidang lai bang hi leh haksatna lianpi a tuak uh hi na. Ai, a trade te bang hi leh a kesuk, a kesuk pen ama i siamna, a hanciamna tawh kahto kik mang ci ni. Bangci dia a stock te khawng bem a tung kik ding pen kahto kik mang cih. Cinopna amah pen misiam mahmah khat, cim cih taka cim khat zong hi inah, a lawhcinna, tua banga lawhcin theihna dingah amah i kipiakkhiatna le a sup a baina zong tampi tak om. Paunak khatah sup le baina om lo a lawhcinna le gualzawhna om lo hi a cihzah khatah amah pen a sup le baina tampi a neih khit, a ngah khit cianga tua tungtawn pana amah i theihthaknate le bangci dia experience tungtawna a hanciamna le a pilna le Pasian piak hauhna maimai lo dia maw. Tua hanga tun leitung a hau pen a suah khit pana a hau pen sang a hau pen ci lai leng a kikhial lo di ci ni hinah mi i ngaihsutna ahileh 2030 ciang bel 1 trillion maw, billion 1000 peuhmah nei ding hi cih mite ngaihsutna hi danin paipai thei le bel nei lai dih. Bang hang hiam cihleh bangci dia ama i ahileh AI tawh kisai nam ahi zong computer nam tawh kisai cia leitung i cih pen bai a bek kikkik cih bang om lo e, khantohna lam ahi zonga. Tua cia khantohna i cih pen a min tawh khantohna cih mah bang khangto tektek, khangto tektek ai cia hi technology, ka la tenah technology a cihte maw, technology lam ahileh pen mite na khangto tua cia tua bang tawh kisai ah hauhna a neite pen hauto deuhdeuh ding hi cih khat tua a gen hi ang e. Tunia i thugen nop teng tua teng hi cin tua lo, thu dang tuamtuam om a le a hun zui a khah zel ni maw. I omna ciatah Zomite Topan kem hen aw. Lungdam e.